Shoutout i Ysgol Maesincla. Oedd yn gadael fi fynd i llyfrgell blwyddyn 6 pan o'n i'n blwyddyn 2 i gael y llyfr ar ôl dal. So, oedden nhw'n excited dros fi yn ysgol. Oedden nhw'n fatha, rwy'n sy'n licio darllen, please cari ymlaen. So oedden nhw'n really annog hynna. Ac o'n i'n gael mynd, cos oedd bob dosbarth efo llyfrgell bach i hynna'n, ac oedden nhw'n dweud, os ti'n licio hyn, jyst os i blwyddyn 6 gyd i'n ôl y llyfrau. Ac o'n i'n gael neud hynna. A dyna pryd ges i darllen bob un llyfr, Roald Dahl. O'n i'n caru Roald Dahl yn tyfu fyny. Ac eto dwi'n meddwl straeon amdan bywyd o ddim cweith yn perffaith, so Danny the Champion of the World, hwnna oedd hoff llyfr fi, ac o'n i'n lyfio, ti'n fawr y scene pan mae'n gorau dreifio'r car a newid y gears, a just y tensiwn, mae'n rhywbeth mor syml, a gorau just newid gears mewn car, y ffordd oedd yn gallu neud hynna, o'n i'n just fel, wow, mae hwnna'n captivating, bod chdi'n gallu cymryd rhywbeth sy'n mor syml, a wedyn mae'n terrifying, mae'n llawn tensiwn, a mae'n just yn fatha, beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Dwi'n gwybod beth y cwestiwn. Mae'n iawn. Mae'n iawn.